Pamiarsa, ring tanggal 29 Mei warsa 2020, wilangan kasus harian nasional kauningin sayan tedun. Wilangan ipun kantun penyatakan diri. Pasien padem COVID-19 kauningin tedun, wilangan ipun wantah mungguh ring sor limang diri. Asapunika taler pawewehan pasien kenak kauningin nglangkungin kawéntenan kasus anyar kantun penyatakan diri. Anut ring data Kementerian Kesehatan, nyinahang pawewehan kasus COVID-19 142 diri, dadosnyané wilangan kumulatif ipun langkungan 6 yutaan diri. Raris pasien kenak wénten 161 diri. Selanturnyané pasien padem wantah adiri, dadosnyané wilangan kumulatif ipun langkungan 150.000-an diri, salami pandemi nglimbak daweg bulan Maret warsa 2020 sané lintang. Wilangan pasien COVID-19 sané karawat wénten langkungan 2.000-an diri, miwah suspek langkungan 1.800-an diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.